Isipinatshi, ubuchwephesha bokugalela ikhomposi ngaphezu komhlaba. Isipinatshi sinoqondo oluphezulu lokukhusela iityhefu ezonakalisa umzimba ukodlula yonke imifuno. Inawo ke namaqondo aphakamileyo kavitamin A, B, C no-K. Siphinde phakathi kwezimbiwa ezibalulekileyo esinazo sityebe kwi-iron. Eli gqabi lemifuno alibalulekanga njengezondlo zempilo, kulula ukulikhulisa nokulilondoloza. Isipinatshi singatyalwa ukusukela entwasahlobo kude kube sentlakohlaza. Olona qondo lusilungeleyo luphakathi kwe-13 ukuya kuma-20 amaqondo obushushu. Kodwa masiqaphele ukuba asiqhubi kakuhle xa amaqondo engaphezulu kwama-27 amaqondo obushushu. Ukuqelelana kwezityalo kulinganiselwa kuma-20 eesentimitha, kwimiqolo emithathu ekuma-37.5 eesentimitha. Yohlula ama-75 eesentimitha phakathi uze utyale ku-0, ama-37.5 eesentimitha nakuma-75 eesentimitha, uze uwatsibe alandelayo ama-75 eesentimitha ezinti zesigxina, uphinde oku kuma-75 eesentimitha alandelayo. Umohlule njengoko wenzile kuqala. Esi sithuba sishiywayo sama-75 eesentimitha yindledlana yokuhamba enceda xa uvuna amagqabi. Ukuba unesitiya esincinane ekhaya, tyala kwisithuba sama-37.5 eesentimitha indawo yonke khona ukuze usebenzise ngcono umhlaba wakho. Beka intambo yangasentla okanye intambo yomlinganiselo kuluthi lwesigxina olukuma-75 eesentimitha apho umqolo uqala khona nakolunye uluthi apho uphela khona umqolo. Landelisa ngokumilisela izinti zethutyana kumgama olinganiselwa kwi-10 leesentimitha ezantsi kwezinti zesigxina. Uze ke ufake enye intambo eza kumilisela ibhanti ye-compost egalelwa ngaphezu komhlaba. Qiniseka ukuba iintambo ziqinile yaye azikho goso. Ngokumana uziphakamisa uziyeke zizehlele amatyeli ngamatyeli. Bhekelisa ingubo kaThixo uyise ngezantsi kwebhanti yokutyalela elinganiselwa kwi-10 leesentimitha. Uqiniseke ukuba awuyingcwabi ngaphantsi komhlaba ingubo. Ukuba ingcwabe ngaphantsi komhlaba ingubo ingekabi imvuthuluka ivundileyo, inokubangela ukuba umhlaba ube nexesha lokuba ne-nitrogen ekwisimo esingalunganga, eside sithobe imveliso kwizityalo. Hloma ifolokhwe yokulima itshone kangangama-30 eesentimitha ubunzulu uze uzibuyisele umva kancinane xa uyikhupha de ubone umhlaba uqhekeka. Susa naliphina ilitye likhoyo olivayo ngefolokhwe, kodwa ungawuphakamisi okanye uwuphethuphethule umhlaba, kufuneka uqhekeze nje. Qhubeka usenza oku kwisithuba ngasinye seshumi leesentimitha emqolweni lo wonke. Ukulungiswa komhlaba onobumuncu ndawonye nokwenza ukuba izondlo ezikhoyo emhlabeni zikwazi ukufumaneka esityalweni. Sasaza ngokulinganayo icephe lothuthu lweenkuni okanye amathambo acoliweyo okanye itispuni lekalika yezolimo kumgama ngamnye olinganiselwa kuma-60 eesentimitha apha emqolweni wokutyala. Galela ikhomposi kweli bhanti lilinganiselwa kwi-10 leesentimitha ububanzi. Ukuphakama kwekhomposi ibe sisi-5 seesentimitha kuwo wonke lo mqolo. Akukho mfuneko yokufaka ikhomposi ngaphakathi emhlabeni. Phindaphinda kumqolo ngamnye okuma-37.5 eesentimitha. Kodwa ke khumbula ukushiya indledlana yokuhamba elinganiselwa kuma-75 eesentimitha qho emva kwemiqolo emithathu khona ukuze kube lula ukuvuna amagqabi. Isipinatshi sitya ngaphezulwana kokuncinane, kodwa siza kuba semhlabeni isithuba seenyanga ezisi-6 ukuya kwi-8. Ngoko ke kubalulekile ukusondla ngokwaneleyo kwasekuqaleni. Olu hlobo lokugalela ikhomposi ngaphezu komhlaba lulandela ngqo indlela iNkosi yendalo esibonise kona kwasekuqaleni kwamaxesha, apho yacwangcisa ukondla izityalo ngokusuka ngaphezu komhlaba. Embindini webhanti ye-compost, vula ngomphambili wegaba umsele wokutyala onolungelelwano olinganiselwa kwi-2 seesentimitha. Tyala imbewu yesipinatshi kubunzulu obulinganiselwa kwi-2 seesentimitha. Iqelelane nge-10 leesentimitha, oku ke kulingana nobubanzi besandla. Yogquma imbewu ngentwana ye-compost kodwa ngokomeleleyo noxa ungayi ngamandla. Emva kokuba intshulile, yisiphule enye khona ukuze iqelelane ngama-20 eesentimitha. Izityalo ozisiphuleyo ungazisebenzisa kwiintlobontlobo zokutya ezifana nesalad. Sukuyendlala ingubo ngaphezu kwebhanti ye-compost. Ide imbewu intshule uze ke wombathise ngengubo ukusukela emazantsi esityalo. Qiniseka ukuba ingubo yogqume umhlaba wonke ngokupheleleyo yaye ilinganiselwa kwisibini nesiqingatha sesentimitha ukuphakama ukwenzela ukucinezela ukhula lungakhuli nokugcina ukufuma emhlabeni. Kusoloko kungcono ukutyala izithole zesipinatshi esitiyeni xa kuthelekiswa nokutyala imbewu. Xa utyala izithole, yondlala ingubo elinganiselwa kwisibini nesiqingatha sesentimitha ukuphakama ngaphezu kwekhomposti egalelwe ngaphezulu komhlaba phambi kokuba utyale. Sebenzisa i-dibble stick enobunzulu obuphaliweyo uyijikelisise ngeli xesha uyigqithisa phezu kwengubo ukuya kumbindi webhanti. Wenze umngxunya ofunwayo kwisithuba ngasinye sama-20 eesentimitha apha emqolweni. Bamba isithole endaweni yaso, utyhilize ke i-dibble stick okanye ngeminwe yakho ecaleni ube bukekelisa ukuze kutyhilizeke umhlaba kancinane, usondele kwiingcambu zesithole. Imiqolo emithathu yenza izityalo zenze isigqumathelo esihle yaye kube lula ukuhamba macala onke xa uvuna. Ukuba isipinatshi sibonakalisa iimpawu zombala omthutyana okanye ukumbatsha, galela i-urea okanye iti yomgquba. Xa usebenzisa umxube weti yomgquba, galela umlinganiselo wama-350 eemililitha kwisityalo ngasinye. Xa usebenzisa i-urea, vula umngxunya omncinane ngasentla kwesityalo ngasinye olinganiselwa kwiisentimitha ezi-3 ubunzulu. Umgama phakathi komngxunya nesityalo wulinganisele ngobubanzi beminwe emi-3. Galela itispuni elinye le-urea kumngxunya ngamnye uwogqume ngomhlaba. Phindaphinda oku rhoqo emva kokuba uye wavuna kabini. Xa uvuna, qale uqhawule la magqabi mabini angezantsi ukwenzela ukuba la magqabi angasentla agcwalise esi sithuba. Izityalo ziza kuqhubeka zivelise amagqabi ixesha elide. Qhubeka uwasusa amagqabi amadala amthubi khona ukuze kuzokukhula amagqabi amatsha. Siye savuna amatyeli asi-8 ngenyanga nje ezi-6 zotshintshatshintsho kwesi sitiya sethu sesiboniso sokulima ngendlela kaThixo. Isishwankathelo. Qhekeza imiqolo emithathu ekuma-37.5 eesentimitha. Galela icephe lothuthu lwenkuni kumgama ngamnye olinganiselwa kuma-60 eesentimitha. Galela ikhomposti esisi-5 seesentimitha ukuphakama ngaphezu kwebhanti elibanzi nge-10 leesentimitha kwimiqolo emithathu, ushiye indledlana ekuma-75 eesentimitha ukuze kube lula ukuvuna. Izithole. Yogquma ngokupheleleyo uze wondlale ingubo kaThixo. Imbewu. Yogquma ngokupheleleyo uze uvule umsele okwisithuba seesentimitha ezi-2 ubunzulu. Izithole. Tyala izithole ziqelelane ngama-20 eesentimitha kwimiqolo emithathu ekuma-37.5 eesentimitha. Imbewu. Tyala kwisibini seesentimitha ubunzulu, iqelelane nge-10 leesentimitha wogqume ngokugqibeleleyo. Emva kokuba intshulile, yicuthe iqelelane ngama-20 eesentimitha.